بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga babay akn, manga pagari akn ko Islam, aya ini a kabayaan akn rkano mamanotol na giyangkai a miyapanotol o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kiyapanotola on, kiyaaloya on o Muslim sii ko sahih iyan, a miyakatitayan ko Suhaib Ar-Rumi, giyanan so isa sii ko manga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a pimbasa on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a tig iyan a rabiha Suhaibu. Aya maana niyan na miyagontong odi na miyakalaba so Suhaib. Aya oto a sabap na kagiya sii ko kiyatogalin o manga Muslim sii sa Madinah, poon siran sa Makkah, na isa skaniyan a tomiyogalin, sa giyangkoto a kiyatogalin iyan na inipanginsarat o manga Quraysh sii sa Makkah, a tig iran a di ka dn makatogalin sa Madinah, taman sa di ngka ibagak a giyangkai a manga patemotamokan ka a sii ngka miyasokat sii sa giyangkai a ingd a Makkah. Na inibagak iyan so manga patemotamokan iyan, na tomiyogalin sii sa Madinah. Sabap ko babaya iyan sa kipagpdaan iyan ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyapanotol iyan a pitharo iyan a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kana malikun fi man kana qablakum." Adn a tig iyan a dato sii ko miyaonaan iyo a manga masa. Giyangkoto a dato na so tig tano a miyangalak wala, aya katimbang iyan na so Firaun, ka miyakisimba mambo sii ko pagtaw niyan. Giyangkoto a dato na adn a salinggogopa iyan a nini ba, magician. So tig tano a mapasang a pangintonong. Odi na pangatao. Aya di ron di mikidmat a giyangkoto a magician a isa ko manga pagtaw niyan, na pphagantoken iyan so manga masolen o manga taw a nggolalan sii ko di niyan di kapakipagogopa sii ko manga jin, na oriyan oto na di niyan di tharoon sa giyangkoto a dato. Na amay mambo ka matimo o dato so manga pagtaw niyan, na di niyan di tharoon sa giyangkoto a manga pagtaw niyan a ska na giyai, adn a pagnesen ka a giyai, odi na pagmaan ka kataya kataya, pangaloy niyan kiran. Na taman sa pkhaakal a giyangkoto a, pkhaakal o dato a giyangkoto a manga pagtaw niyan sa aya dn a kataw iran on na ba giyangkoto a dato na katawan iyan so migagaib. Sa taros a pphakisimba kiran a giyangkoto a dato, skaniyan i ppromoten iyan a ginawa niyan a aya iran Tuhan sa giyangkoto a magingd. Madiyadi kagiya dn a giyangkoto a sahir, giyangkoto a magician angkoto a dato, na misampay so idad iyan sa miyaloks. So tig iran a kiyadaan dn sa bagr na miyatharo iyan a tig iyan a samanaya tig iyan mana i dato, na rampi dn sa magaan ako dn matay. Ka miyaloks ako a tig iyan mana i. Na kailangan na kowa ka, makatoon ka sa bago a mama a kandaowan akn sa giyangkaya ilmo akn, ka an skaniyan i makasambi rakn sii ko oriyan o kapatay akn. Ka sakawan akn a tig iyan sa babn amay ka matay ako, na da makasambi rakn, na kasawaan so pagnesen ka sii ko manga taw. Aya maana niyan na katokowan o manga taw a pphakaln ka siran. Kna o ba bnar o ba, na o ba adn a kapasapasang ka. Na sa kiyagiyoto niyan na somiyogo so dato, somiyogo sii ko manga pagtaw niyan sa tig iyan a mbabanog kano sa bago a mama a mapasang, a malbod a kapphakasowa iyan, malbod ndaon. Na pimiloba siran na miyatoon iran a giyangkoto a bago a mama. Miyakatoon siran sa bago a mama a pakapganad sa giyangkoto a sihr, sihr a giyangkoto a magician o dato. Paganta sa giyangkoto a bago a mama, na psong sa giyangkoto a darpa angkoto a sahir, giyangkoto a magician angkoto a dato, na ron di makapaganad sa di niyan di pamangndao sa sihr. Sii sa giyangkoto a lalan a ipsong iyan sangkoto a darpa angkoto a sahir, na adn a sakataw roo a mama a ipsgd iyan a giyangkoto a sakataw a mama na rahib, aya maana niyan na mama oto a inisibat iyan sa kalaan sa ingd, inisibay niyan a giyangkoto a di niyan di kasosowata sii ko Allah, kagiya di niyan khaparo, di niyan khaparo nggolalan so di niyan di kapagagama sii ko katatago iyan sa kalaan sa ingd na iniawa iyan sa ngoto a darpa. Na roo skaniyan so misibay, na roo niyan di sosowata so Allah, roo niyan di, roo niyan pzimbaa. Madiyadi giyangkoto a wata na miyakaisa na miyapikir iyan a imbitiyarai niyan a giyangkoto a mama a pzagadan iyan sa giyangkoto a lalan a ipsong iyan sangkoto a sahir. Taman sa sii ko kinimbitiyarai niyan on na kiyababayaan a giyangkoto a bago a mama angkoto a manga katharo a miyakapoon sa giyangkoto a rahib na miyalalayon a di niyan on di kapamamakineg. Odi na oman on somagad na somagad bo sa ilmo, odi na di ron di pinggorogoro niyan a giyangkoto a rahib. Taman sa miyaknal iyan a minipangndao ron a giyangkoto a rahib a giyangkoto a aya Tuhan na so Allah, kna o ba Tuhan a giyangkoto a aya maana niyan na dato a manga rasi sa giyangkoto a ingd iran. Sii ko kiyagiyoto niyan na minisampay sa igira song skaniyan sa giyangkoto a sahir na pkisampay ron na aya maana na late, odi na pkaori. Na pprandg na giyangkoto a sahir ka ino skaniyan opama pkaori. Na sakamaoto mambo amay ka mbaling na makaoma sa walay na late a kapakaoma niyan. Na datar oto mambo a di iran di prandgn kagiya tig iran a ino ka ini pkaori. Na minipriklamo niyan oto sa giyangkoto a goro niyan a rahib, a pzagadan iyan sa giyangkoto a lalan, a tig iyan a kataya so kapapasang iran. Na aya pinggonanao ron a giyangkoto a rahib na tig iyan a o tig iyan o ikalk ka so ringasa o sahir na aya tharo angka na habasani ahli. Aya maana niyan na miyasnod ako iran sa walay. Na amay pman ka sii a ikalk ka na so kandarnga iran rka sa walay, na tharo angka tig iyan maana aya habasani sahir. Aya maana niyan na ino ako miyalit, odi na ino ako miyaori ka miyasnod ako sii ko sahir. Mala pamakowan na ibarat o, kowan a malo niyan piyakalayat a ini kiyapamangdawan iyan rakn. Aya oto antap na an skaniyan makasnggay sa oras a pkiaot iyan sa giyangkoto a rahib, giyangkoto a barasimba a pzagadan iyan sa giyangkoto a darpa, na pphakasagbon sa ilmo sii ko agama. Madiyadi, kagiya dn a malo mibologbolog, na miyakaisa a alongan na kiyasinagadan a miyaoma niyan, miyaoma a giyangkoto a bago a mama a madakl a taw a ma-stranded siran sa giyangkoto a lalan, ka di siran pkaokit ka adn a pangangayaman a mala a pangangayaman a komakadn sa giyangkoto a lalan a pkamorala. Di iran khaboga odi na di iran on mapkawa, ka khamorala niyan siran. Na so kiyapakaoma a giyangkoto a bago a mama, na tig iyan a imanto na khatpngan akn, odi na sii ako khatndo o anda i tito, nago anda i bnar sa giyangkai a kiyanggorogoroan akn sa giyangkoto a rahib, ago giyangkai a minipangndao rakn o sahir. Paganta, kominowa sa ator na pitharo iyan a giyangkoto a tig iyan a Kadnan ko, ya Allah, opama, na tig iyan a, ya Allah na opama bo, o bnar-bnar bo a giyangkoto a ilmo a ipphmangndao rakn a giyangkoto a rahib na mas mapiya oto nago mas pkhababayaan ka nago bnar a di giyangkoto a pkhasowa akn sii ko sahir a manga nini ba, manga magic, na bonoan ka giyangkaya pangangayaman a makaalang sa giyangkaya manga taw ka an siran makaokit. Na libad iyan a giyangkoto a pangangayaman na miyasogat a ator na miyangindalgan. Aya maana miyatay a giyangkoto a pangangayaman. Na miyatangkd sa ginawa niyan a tig iyan a aya tig iyan maana aya tito, nago aya da dn a saning-saning iyan a bnar na giyangkoto a pkhan'g akn nago pkhasowa akn sa giyangkoto a rahib. Madiyadi, miyakaoma skaniyan paroman sii ko rahib na miyapanotol iyan a giyangkoto a miyaolaola. Tig iyan a, tig a giyangkoto a rahib sii ko oriyan o kiyan'ga niyan sangkoto a kiyapanothola on angkoto a bago a mama, tig iyan a, ska a tig iyan imanto na, antal yawma afdalu minni. Pamana mas mapiya ka di sakn a tig iyan imanto. Na sigurado, wa innaka satubtala. Opama na mataan a ska, tig iyan, na khasogat ka dn a tiyoba, aya maana khatpnga ka dn opama. Amay, a tig o rahib, sa amay ka maoma giyangkoto a masa a masogat ka a tpng, na oba ko ngka, a tig iyan, manay aloya. Opama na di ako ngka dn, a tig iyan, pmanotola. Aya oto a pipikir iyan roo na para, a tig iyan, dn a ba ko, opama ko kowan na sii skaniyan dn a ptapatay sa giyangkoto a kapapantagan a psoon iyan ko di niyan di kapanonowatan a sii ko Allah sa giyangkoto a darpa a sisibayan iyan. Na paganta giyangkoto a bago a mama na inisampay sa aya inibgay ron o Allahu Ta'ala a pd ko manga karama na pkhabolongan iyan so di pkanono, pkhabolongan iyan so manga paniyakit a da manga bolong iyan. Lagid opama giyangkoto a manga ibarat na di pkaneg, di langon a paniyakit a pkhagdam o manga taw. Sa giyangkoto a kowan na oman i makaoma sa giyangkoto a ghulam, giyangkoto a bago a mama, na pphamolongan iyan na pphakapiya. So kinisampay a giyangkoto a totol, kagiya miyabmbar sii ko madakl a taw a giyangkoto a totolan sa giyangkoto a bago a mama, a aya dn a panarima iran on na sii niyan miyasowa angkoto a ilmo iyan sa giyangkoto a sahir, na minisampay sii sa qasr, sa giyangkoto a torogan o dato. Rakhs a miyaneg o isa sii ko manga wazir iyan. A giyangkoto a isa sangkoto a manga wazir iyan na aya sifat iyan, odi na aya btad iyan na di pkanono. Na so kiyaneg iyan on na miyanisakay. Na taros a tominimo sa manga pamamgayan. Na somiyong sa giyangkoto a bago a mama, na so kiyapakaoma niyan sa giyangkoto a bago a mama, na pitharo iyan on a giyangkaya, tig iyan, manay a minitalingoma ko rka a manga pamamgayan, na palapalaya ngka dn anan rk. Aya tig iyan a sambi iyan na mapakapiya ako ngka, mapakada ka giyangkaya btad akn a di ako pkanono. Na o tig iyan o mapakailay ako ngka, mada ngka ka di ngka pkanono, na giyangkaya minitalingoma ko rka na palapalaya ngka dn anan rk. Na aya minismbag a giyangkoto a bago a mama, na tig iyan a mataan a da dn a ba ko miyapakapiya sa kataw bo. Aya tig iyan a tito, na aya pphamakapiya sii ko manga paniyakit o manga taw a pkatalingoma rakn, na so, a tig iyan, manay so Allah. Na so kiyaneg roo a giyangkoto a isa sii ko manga wazir o dato a somiyong sa giyangkoto a bago a mama, na tig iyan a, opama, tig iyan, na adn pn a, adn a Tuhan a salakaw sii ko dato. Miyamamsa a giyangkoto a wazir, na pitaros a pitharo on a giyangkoto a bago a mama, a so, a tig iyan, manay so Tuhan akn, nago Tuhan tano, Tuhan o dato. Aya maana niyan na apiya giyangkoto a dato na pd ko manga kaadn iyan a miyadn sii ko langowan taman. Na skaniyan, a tig iyan, manay i pphamakapiya, na o paratiyayaan ka, na ipangni ko ska, a tig iyan, manay sii ko Allah na pakapiyaan ka niyan. Na giyangkoto a so kiyaneg iyan roo na miyaratiyaya, pizaksian iyan a da dn a patot a simbaan a rowar sii ko Allah. Nago so langolangowan a sinimba sii ko salakaw ko Allah na palaya dn kadadagan, nago palaya karibatan. Na taros a giyangkoto a bago a mama, na tomiyapenay sii ko Allah a pakadaan iyan a giyangkoto a paniyakit angkoto a isa sii ko manga wazir o dato, na miyakailay a giyangkoto a dato, a giyangkoto a wazir. Na taros a miyakapiyapiya a ginawa niyan sa giyangkoto a kiyapakasoy ron o pangilaylay niyan. Paganta giyangkoto a wazir, na mimbalingan sii sa qasr, sii ko darpa o dato. Sii sonsokan layaman a kapepegontod iyan sii ko marani sangkoto a dato. So kailay on o dato ago so manga salinggogopa iyan, manga inpeda iyan, na tig iyan a antaa den i miyakagaga sa kiyapakakasoy reka o pangilaylayan ka. Na tig iyan a so Kadnan ko. Na tig iyan a ba den pen a Kadnan a salakaw raken. Tig a giyangkoto a dato. Na tig a giyangkoto a miyakailay a so, a tig iyan, so Kadnan ko, nago Kadnan ka, nago Kadnan o langolangowan a kaadn. Na so kiyaneg roo o dato na kiyararangitan. Na taros a piyakikowa niyan a giyangkoto a mama, na piyakiperaneg iyan sa taman sa kagiya matid na iniperaneg on, ka pekisangkop iran on o anda niyan oto miyasesebay lemo a giyangkoto a kiyaalin o panarima iyan. na miyaaloy niyan a giyangkoto a bago a mama a miyapili o dato a pakapegenad sii ko sahir, sa giyangkoto a magician o dato. Na so kiyaneg roo o dato, na tig iyan a tanto na miyakapasang angkaya morit o magician aken. Na piyakikowa niyan a giyangkoto a bago a mama, na taros kagiya makandangay siran na pitharo iyan on a tig iyan a wata ko lay, sabnar a tig iyan a mawatan a siyampayan reka. Ka minisampay ka sa mapekapiya a giyangkaya pimbarang a manga paniyakit. Nago di ngka di manggalebek, ago di ngka di manggalebek, di ngka di manggalebek. So langon a manga galebek a kowan, piyamakapamesa. Na aya pitharo a giyangkoto a bago a mama, na sakn a tig iyan man ai na da a ba ko miyapakapiya a pekesakit. Nago da a ba ko kiyabolongan a makatetalogdam, inonta na so a tig iyan man ai so Allah a Kadnan ko nago Kadnan ka, nago Kadnan o langowan a kaadn na sekaniyan i pepemakapiya. Na so kiyaneg roo o dato na kiyararangitan. Na taros a piyakidakp iyan a giyangkoto a bago a mama, na piyakikalaboson iyan, nago piyakisiksa iyan sabenar, piyakiringasa iyan. Na taman sa kagiya na tanto niyan, tanto sekaniyan a maringasa, na miyaaloy niyan, odi na miyatharo iyan a giyangkoto a goro niyan a so rahib. So kiyatharoa niyan on na magaan so magaan na piyakisongowan o dato na piyakidakp iyan. Na kagiya madakp a mawit ko dato, na pitharo on o dato a awas sa giyangkoto a panarima iyan, na aya tarimaan iyan, na aya, pamana aya tarimaan iyan a simbaan iyan a giyangkoto a dato. Na somiyangka a giyangkoto a rahib sa samporna a kasangka. Aya maana niyan na di den keparo, da niyan den pero sa ginawa niyan i o ba niyan sangkopen a giyangkoto a panarima iyan a benar a giyoto so kapakaisaisa sii ko Allah. Na so kiyagiyoto niyan na piyakibono a giyangkoto, piyakibono a dato oto a giyangkoto a rahib sa minggolalan sa gabas. A kinowa a giyangkoto a gabas, na inigabas sa giyangkaya ombonombonan a olo niyan, na piyakapamantek sa baba, na taman sa miyopakalawas iyan sa dowa opak. Na so kiyagiyoto niyan, na aya ran pman piyakikowa a giyangkoto a isa sii ko manga wazir a giyangkoto a dato a pakaasal iyan na di pekanono, na miyakailay, na aya ran pman piyakasangkop na tig iyan a di aken isangkop so kiyatoon ako sii ko benar. Aya mataan na di aken a tig iyan man i sembiin so paratiyaya ko sii ko Allah, sii ko niyawa ko. Na kagiya tharoon iyan oto na kinowa, piyakikowa iran pman a giyangkoto a gabas na inigabas iran on pman na sakamaoto mambo a miyaolaola niyan oto. Miyasowa iyan a giyangkoto a inikidi iran sii ko rahib na pekailay a giyangkoto a bago a mama angkoto a inikidi sa giyangkoto a manga ped iyan. So kiyagiyoto niyan na aya ran pman inizaan a giyangkoto a bago a mama o antonaa i tarimaan iyan antaa ka di a giyangkoto a ipendolon iran on. Na da den tarima a giyangkoto a bago a mama. Na miyamimikiran a giyangkoto a dato, na tig iyan a aya mapiya sii na pakibono pen angkaya bago a mama ka pekabinasa sii ko kadato aken. Na taros a aya miyapikir o dato a okit na pangalek niyan kagiya kalokalo na sabap sa giyangkoto a kawawata iron, na o ba sekaniyan makowa a pangalek, na mendod sii ko agama a giyangkoto a dato, a giyoto so pekisimba niyan sa ginawa niyan. Na tig iyan sii ko manga tantara iyan a kowaa niyo a giyangkaya bago a mama, na tabid niyo sii ko manga poporo a palaw, na miyoma niyo sii ko miyakaporoporo a palaw, na isai niyo o pembalingan, odi na pagawaan iyan so agama niyan, pagawaan iyan angkanan a panarima iyan antaa ka di, na amay ka di niyan den isangkop, na rosengan iyo ron. Paganta, inowit iran a giyangkoto a bago a mama sii ko manga poporo a palaw, na kagiya mitabid iran sa giyangkoto a miyakaporoporo a palaw, a pakatolongon iran on a giyangkoto a bago a mama, na aya miyatharo a giyangkoto a bago a mama ko kiyagdaman iyan on sa pagologen iran sa giyangkoto a palaw, amay ka di niyan den isangkop so kiyaparatiyaya niyan sii ko Allah, Na tig iyan a, "Allahumma kfinihim bima shi't." Aya maana niyan na, ya Allah na, aya maana niyan na nini ba, linding ako ngka kiran. Golalan ko kabaya ka. Aya maana niyan na so dn so Allah i piyakambaya iyan sa okit a kaplindingan iyan sa giyangkoto a kaplindingan iyan kiran on sa giyangkoto a btad. Sa da niyan pamangnia i sogata siran o Allahu Ta'ala a linog odi na sogata siran o Allahu Ta'ala a mabagr a ndo, kagiya khapakay mirak skaniyan on. Na aya dn a pitharo, aya dn a piyakambaya iyan na so dn so Allah sa giyangkoto a btad iyan. Na so dn so kiyatharoa niyan roo na tiyagtr a giyangkoto a maporo a palaw. Na palapalaya siran miyangaoolog sa giyangkoto a palaw na aya bo a da maolog na giyangkoto a bago a mama. Madidi, komiyasoy a giyangkoto a bago a mama sii ko dato. So pd-pd na di dn komasoy, ka pamana miyakalidas sa giyangkoto a ringasa angkoto a dato. Ogaid na skaniyan, na aya pamikiran iyan, na an magdam angkoto a dato a giyangkoto a kapagagaw o Allah subhanahu wa ta'ala na kalokalo, na mbalingan sii ko bnar. Na komiyasoy skaniyan pman sii ko dato, na pitharo o dato a tig iyan a anda so manga pd ka. Aya maana niyan na anda giyangkoto a manga tantara a piyakaonot rka a pagolog ngka iran sa giyangkoto a palaw. Na tig a giyangkoto a bago a mama a siniyap ako kiran o Allah, na siran i miyangaoolog sa giyangkoto a palaw. So kiyagiyoto niyan na aya miyapikir o dato a ikidiya on para da dn a ba niyan kapakaligtas, na tig iyan ko manga tantara iyan a pagdaan iyo sa maito a barko odi na pagdaan iyo sa lansa, na lawdn iyo sa kalodan, lawdn iyo sa ragat. Oriyan iyan, na isaan iyo ron, odi na tharoan iyo ron paroman a sangkopn iyan angkanan a panarima iyan, na amay ka di niyan isangkop, na ologan iyo sa kalodan na pakagtin iyo ron. Na so kiyagiyoto niyan na paganta ini da iran sa lansa angkoto a bago a mama, na inilawd iran sa kalodan. Na so kinilawd iyan sa kalodan, na iniisa iran on a giyangkoto a isangkop iyan antaa ka di a giyangkoto a panarima iyan, na aya pitharo iyan na tig iyan a di akn dn isangkop. Na taros a kagiya dn a pagolog iran na miyatharo iyan pman, miyapalad iyan pman so Allah sa tig iyan a, "Allahumma kfinihim bima shi't." Ya Allah, na siyap ako ngka kiran, golalan ko kabaya ka. Na miyasogat siran a mabagr a manga babagr a ndo sii sangkoto a kalodan. Na taros a miyamakala a bagl a minisogat kiran, na miyangaoolog siran, odi na aya dn miyagba a giyangkoto a pagdaan iran, na miyangaled siran langon sa giyangkoto a kalodan, na giyangkoto a bago a mama, na da siniyap skaniyan o Allah, na minipimpir pman sa kilid a ragat, na da skaniyan, da na bo on kiyabinasai. Madidi, sii ko kiyagiyoto niyan na so manga pd a taw sa giyangkoto a ingd, na pkhamasaan iran a giyangkoto a btad. Aya maana niyan na pkhailay iran a giyangkoto a oman kowan na somogo so dato sa pphakaonotn iyan sa giyangkoto a bago a mama, ka aya antap na mbonoon iran, amay ka di niyan dn isangkop so panarima iyan, na amay ka komiyasoy a giyangkoto a bago a mama na mibabagak a giyangkoto a manga tantara o dato, ka siran i miyangindalgan. Na skaniyan na bibiyag. Na so pkasimaro sa giyangkoto a btad, na pparatiyayaan iyan a giyangkoto a kaisaisa o Allah, so Allah na skaniyan i tito a patot a simbaan. Taros a mimbalingan pman sa giyangkoto a dato, angkoto a bago a mama. Sii ko kiyambalingan iyan sa, kiyakasoy niyan sa giyangkoto a dato, na miyakaawid a akal a tanto a giyangkoto a dato, kagiya mitaman so pamlano niyan on, ko kambonoa niyan on. Na pitharo on a giyangkoto a bago a mama a di ako ngka tig iyan dn mapatay. O di ngka nggalbka a giyangkaya ptharoon akn rka. Na sabap sa giyangkoto a dato na aya dn a miyatago sa pamikiran iyan na andamanaya i kabonoa niyan sangkoto a bago a mama a ikaawa niyan o ba aya makabinasa sii ko kadato iyan. Na tig iyan a antonaa i ptharoon ka, odi na antonaa i isogo ka a giyoto, aya okit a aya ko rka kabonoa. Na tig a giyangkoto a bago a mama a timoa ngka a tig iyan so madakl a taw sii ko isa a darpa, fi sa'idin wahid. Na pakatindg a tig iyan man a isa, odi na gakota ko ngka a tig iyan sii ko kayo, kayo a korma, ibarat, na patong ako a tig iyan manay na kowa ka sa giyangkaya manga gasa a pana akn, na panaan ka rakn a tig iyan ka giyoto i kakepatayan, kakebonoan ka rakn, a rakhs a ptharoon ka a bismillahi rabbi hadhal ghulam. Sa ingaran o Allah a Kadnan a giyangkai a bago a mama. Giyangkai a totol na sii dn i makambebeken sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sahih, nago adn pn a tod iyan sii ko Qur'an, a giyoto so miyapanotol o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Buruj. Na ino kandodan tano bo giyangkoto a manga ayah. Pagaan ta so totol, kagiya dn a timoon o dato, pakitimo iyan so manga taw a pmbantayan iran a giyangkoto a kambonoa o dato sa giyangkoto a bago a mama, na miyatimo a giyangkoto a manga taw sangkoto a isa a darpa. Taros a inirat o dato a giyangkoto a pana iyan, na pitharo iyan a giyangkoto a tig iyan a bismillahi rabbi hadhal ghulam. Sa ingaran o Allah a Kadnan a giyangkaya bago a mama, na pikas iyan a giyangkoto a pana, na minisogat sa giyangkaya pagltan, aw pagltan o tangila niyan ago giyangkaya mata niyan, na taros a miyatay. Na miyaneg o manga taw a giyangkoto a miyatharo o dato, aya maana niyan na kiyasaksian iran a aya bo okit a kiyapatayan iyan sa giyangkoto a bago a mama, na miyatharo iyan a giyangkoto a bismillahi rabbi hadhal ghulam. Sa ingaran o Allah a Kadnan a giyangkaya bago a mama. Na ba siran dn miyaratiyaya. Na aya dn a panarima a giyangkoto a dato, na ba skaniyan miyakadaag ko kipapantag niyan sa giyangkoto a wata. Kagiya miyapatay niyan sa danga o manga taw. Na taros a mapipiyapiya ginawa niyan na miyatharo on o isa sii ko manga tantara iyan a tig iyan a miyaolaola so ipkhalk ka. Ka so a tig iyan manay so manga taw na ba siran miyaratiyaya. Na so kiyagiyoto niyan, na kiyararangitan a giyangkoto a dato. Ati o kiyararangiti sa giyangkoto a tlo-tlo kataw a miyaneg iyan a miyaratiyaya na aya pn kagiya miyakadakdakl a miyaratiyaya ka langon a giyangkoto a manga taw a makasasaksi sa giyangkoto a darpa. Na aya di iran di miplalis na tig iran a, "Amanna bi rabbil ghulam." Piyaratiyaya mi so Kadnan a giyangkanan a bago a mama. Na so kiyagiyoto niyan, na aya miyapikir a giyangkoto a dato a sowa niyan a ipangangalk iyan sii ko manga taw, na miyakikalot skaniyan sa miyakalala a kalot a matas a kalot, madalm a kalot, na taros a piyakitago niyan sa manga itago na piyakibiyagan iyan sa mala a apoy, na aya miyapanotol na giyangkoto a kayaw angkoto a apoy, na di ron pkatag so papanok, ka o matago na ipatay niyan. Na kagiya dn a magiyoto, na piyakisirkolo niyan a giyangkoto a madakl a taw na pisatiman siran misa sa oman i isa angkiran a aya nggolawlaan iyan na tekna sa di niyan isangkop a giyangkoto a paratiyaya niyan na roseng iran sa giyangkoto a kakar a pakakadegen sa apoy. Na pisakataw iran dn, pisakataw iran a giyangkoto a manga taw na miyakadakdakl a mitekna on sa da niyan dn sangkopn a giyangkoto a paratiyaya niyan, na piyangolog, piyakipangolog siran o dato sa giyangkoto a apoy. So kiyagiyoto niyan na adn a sakataw a babay. Oto a miyapanotol o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sompat a giyangkaya hadith. A giyangkoto a sakataw a babay na sasapipiin iyan a giyangkoto a wata iyan a maito, a psoso. A pphakaosog niyan ka tig iyan a amay ka maolog, opama ko kowan na ay kaawan iyan angkoto a o ba kaongos iyan angkoto a wata. Kna o ba niyan kaawan angkoto a kakolog iyan sangkoto a apoy. Madidi, malo skaniyan di makapamimikiran sa giyangkoto a btad, kagiya oman iyan kadingilan, oman iyan masiri angkaya wata iyan a miyakaitoito, na aya mapamola sa pamikiran iyan na gagaw sa giyangkoto a wata, na malo skaniyan pkhadowadowa, sa o ba skaniyan tekna sa giyangkoto a tindg iyan, sangkoto a kiyatarimaan iyan, sangkoto a aya Tuhan na so Kadnan a giyangkoto a bago a mama. Na piyakatharo o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a maito a wata a sasapipiin angkoto a ina iyan, a miyatharo iyan a ina ko laya tig iyan manay, na pntang ka, odi na sabar ka, fa innaki alal haqq, a mataan a ska a tig iyan maana i na sisii ka sii ko bnar, na o matay ka sa giyangkaya btad, na sii ka miyatay sii ko bnar. Inipatay ngka na giyangkoto a katatago ka sii ko bnar, na sabar ka a tig a giyangkoto a bago mama. Na so kiyan'ga roo a giyangkoto a bai, na mitekn a poso iyan sa tanto a miyakapiya ginawa niyan, miyada a giyangkoto a katatagoi ron sa angan-angan, sabap sa giyangkoto a kipkalimo niyan sangkoto a wata iyan. Ka giyangkoto a wata iyan a da pn raot a ba makaptero, na piyakatero o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya piyanotol tano, na makambebeknai sii ko kitab o Allah, nago sii ko paraman o, sii ko sabdan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya kiyaaloy niyan sa Qur'an na giyangkoto a tig o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Buruj, angkoto a tig o Allah, "Qutila ashabul ukhdud, an-nari dhatil waqud, idh hum 'alayha qu'ud, wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid, alladhi lahu mulkus samawati wal ardi wallahu 'ala kulli shay'in shahid. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum 'adhabu jahannam wa lahum 'adhabul hariq." Miyaantiyor a tig o Allah giyangkoto a manga taw a kirek sa giyangkoto a ukhdud, giyangkoto a ukhdud. Na giyoto so tig tano a piyakikalot a giyangkoto a dato a kakar a miyakadaldalem a piyakibiyagan sa apoy. An-nari dhatil waqud. Idh hum 'alayha qu'ud. Siran oto a tig o Allah, na sa giyangkoto a oras, na memantayan iran, odi na kiyontod siran a memantayan iran, wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Aya maana niyan na kiyontod siran sa giyangkoto a darpa a memantayan iran angkoto a ipkidiya sa giyangkoto a miyamaratiyaya, a pepengologen sa giyangkoto a kakar, ipengitog sa giyangkoto a kakar a kakadegen a apoy, sabap sa giyangkoto a di iran kisangkopen sii ko paratiyaya iran. Wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid. Na da a sabap a kiyararangiti iran sa giyangkoto a manga taw odi na kinikagon iran, kiyasiksa iran, kiyaringasa iran sa giyangkoto a manga taw a romowar sa giyangkoto a kiyaparatiyaya iran sii ko Allah, a kirek sii ko menang nago kirek odi na kiyapatotan sii ko podi. Na piyakaoriyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a kiyapanotolan iyan roo angkoto a tig iyan a, "Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat, thumma lam yatubu falahum 'adhabu jahannam, wa lahum 'adhabul hariq." A mataan a tig o Allah a so siran oto a riningasa iran, siniksa iran so miyamaratiyaya a manga mama, nago miyamaratiyaya a manga dato, amay ka di siran tawbat a tig o Allah, na rek bagian iran so siksa sii ko jahannam, nago bagian iran a giyangkoto a siksa a pepakatotong, hariq. Giyanan i kiyaaloy niyan, odi na kapabebeken iyan sa giyangkai sii ko kitab o Allah a so Qur'an, a giyangkanan a piyanotol tano. Isa a miyapanotol a sabap a kinitoron sa giyangkanan a ayah, odi na giyanan a manga ayat a tiyontol tano a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na sa giyangkoto a masa a kiyaringasa sii ko manga miyamaratiyaya sii sa Makkah, a riningasa siran a tanto o manga kuffar o Quraysh. Na initoron o Allah giyangkanan a ayah, giyangkanan a manga katharo o Allah, ka an kiran makabolong sa giyangkoto a kagagedama iran, sangkoto a karingas a poon sii ko manga kuffar, manga kafir sii ko manga Quraysh. Sabap sa giyangkoto a kiyaparatiyaya iran sii ko minitalingoma, odi na minitoron sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyangkanan a miyapanotol tano, odi na tiyontol tano, biyatonan tano sa maana a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pd a pzabotn san, na giyangkoto a so Allah subhanahu wa ta'ala na pmbgan iyan sa manga karama a giyangkoto a manga awliya iyan, manga taw a mipepakarani sii ko Allah, odi na manga taw a tiyolabo siran so galbk iran sa sowasowat sii ko Allah. Na pmbgan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa karama. Sa lagid a giyangkoto a kiyabgi niyan sangkoto a bago mama sa manga karama, kna o ba skaniyan nabi, na bigan o Allah subhanahu wa ta'ala sa manga karama, lagid o inibgay sii ko manga pd a manga nabi. giyangkoto a pd a pzabotn on na giyangkoto a so kaadn o kapamrak odi na kapamokhag sii ko masa a harb, aya maana na giyangkoto a masa a kapakasesempang o miyamaratiyaya ago so manga kafir na pkhapakay sii ko agama. Sa lagid a giyangkoto a kiyapakapamrak a giyangkoto a bago a mama sii ko kinipantag niyan sangkoto a magician angkoto a dato a di niyan on di tharoon a ino ako miyalit, kagiya habasani ahli, sabap ko kiyasendod akn sa walay. Na datar oto mambo angkoto a di niyan di matharo sii ko kipkhawan iyan ko kapranega on o manga taw sangkoto a poonan iyan a di niyan di matharo a tig iyan a habasani as-sahir. Aya maana niyan na ino ako miyalit, ino ako miyaori ka miyasendod ako a giyangkoto a sahir. Na so manga ulama na tig iran na igira miyaadn a giyangkoto a harb, na pkhapakay a giyangkoto a kapkhaadn a giyangkoto a kapamrak. Lagid iyan mambo na igira aya sabap na linding sa giyangkoto a niyawa sa di niyan kabinasa odi na di niyan katdak. Ibarat iyan na giyangkoto a nini ba, ibarat na ginawa ngka na kabinasaan ka opama ko katokawi ka a giyangkoto a manga ridoay, kabono ka iran, na pipakay rka o agama a kapamrak ka sa linding ka sa ginawa ngka. Odi na giyangkoto a kaplindinga ngka sii ko salakaw sa ginawa ngka a kabinasaan opama ko di ka mamrak. Pd pn na sibotn tano odi na miyakowa tano a ndaowan sa giyangkanan a hadith na giyangkoto a kathakna sii ko ontol sa so tig iran a roo ngka dn kakaya si saig, anda i katoona ngka sii ko ontol na roo ngka dn kakaya si saig, ka insha Allah na sii ko kapatalingoma ngka sa alongan a maori na khaparoli ngka a giyangkoto a kasorgaan odi na khakowa ngka a giyangkoto a kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala, na kikawit ka sii ko limo rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd pn a pkhakowa tano a gona sa giyangkaya piyanotol tano na giyangkoto a kap-sacrifice igira maoto a makapantag sii ko agama, odi na giyangkoto a kakigangkong o katharo o Allah, odi na so bnar, na sa lagid a giyangkoto a kiya-sacrifice a giyangkoto a wata sa ginawa niyan, giyangkoto a piyanotol tano a bago a mama, sacrifice iyan a ginawa niyan, aya bo antap na an aya maliyawaw so bnar na magombasay so ribat sa giyangkoto a kiyapatay niyan, odi na giyangkoto a kiya-sacrifice niyan sa ginawa niyan, na aya minisambi on na miyakaoyag skaniyan sa ummah. Aya maana niyan na pagtaw a miyakdg iran a giyangkoto a ontol na miyatoon iran so Tuhan iran sabap sa giyangkoto a kiyaadn angkoto a tadhiyah. Sabap san na pangnin tano ko Allah a adn a miyakowa tano a ndaowan, odi na miyasagb tano sa giyangkaya totol tano imanto. Pangnin ko ko Allah subhanahu wa ta'ala a pd niyan ai sii ko manga amal tano a manga pipiya na kanggonaan tano sa alongan a maori. Balasan kano o Allah sa madakl a mapiya ko kiyapamamakin'g iyo, pakisorati niyo o Allah a pd ko manga amal tano a manga pipiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.